Inshuti namwe bakunzi b'urugo rw'intara ya Gitega, turaramukije twongera tubaha ikaze mu makuru yo kuri uno munsi. Ubushikiranganji bw'indero buherutse gutunganya uruganda rwo gutegura igitabo kizofasha abigisha bita abana bagendana ubumuga. Abitavye urwo ruganda rwabereye mu ntara ya Gitega bavuga ko kizoba ngirakamaro, kuko ico gikorwa ubwa mbere cakorwa n'abihebeye Imana gusa. Ni inkuru urugo rw'intara ya Gitega rukesha Ahmad Masudi Mugiraneza. Abakurikiranye urwo ruganda bose barashima ico gikorwa catunganijwe na leta y'u Burundi bicishije mu bushikiranganji bw'indero, ngo kuko kizoba ngirakamaro ku bana bagendana ubumuga. Musa Omar ni umwe muri abo. Uruhara ibikorwa bigeze ko rurashimishije cyane gose. Navuga mbere yuko ari imboneka rimwe aha iwacu, kubera leta yarabishyizemwo inguvu zikwiye kugira ngo abana b'Abarundi bashobore kugira ngo bige atagukumira n'umwe, kandi umuntu ataravye ati uyu afise ubumuga ubu canke buriya. Hambere hahise ubona yuko abana bagendana ubumuga canke bafise ubumuga ubu bujanye ubu canke buriya, wasanga ari abana bahebwa, bakabasa ugasanga ntaco bavuyemwo. Mugabo urabona uyu munsi leta yaragize iyo ishoboye vyose kugira ngo yerekane yuko abana bose bangana. Eka na Musore Patient yigisha abatavuga ntibumve, na wene arashima. Izo nyigisho zirafise akamaro kanini, kubera nivyo twashase yuko dushira hamwe ibimenyetso vyo mu Burundi. Haheruka formation aho dusanga ibimenyetso bidasa. Ubu rero turiko turashira hamwe, nico ciza c'izi nyigisho, aho dushyira ibimenyetso hamwe, tuze twese turakoresha co kimwe mu Burundi hose. Hari ikintu cyateye imbere rwose, kubera umwana w'umuragi ugiye kumwigisha ufise ubumenyi, mwese mubufise co kimwe, birafasha umwana, ntibishiragiza abana mu kumenya. Muri urwo ruganda rero hakaba hari hatumiwe n'abasanzwe bagendana ubumuga, kugira nabo bagire ico baterereye, narirya izo ngorane basanzwe bazibamwo mu buzima bwa misi yose. Aho twovuga nka Daniel Ntiranyibagira asanzwe afise ubumuga bwo kutabona, aratwiganira ingene uwugenda atabona ubwa mbere vyari bigoye ko yiga. Iki gikorwa ni igikorwa gikomeye rwose ku bwanje n'abagendana ubumuga muri rusange. Turiko turakenguruka rwose. Ubwa mbere vyari bigoye cyane. Ndi mu ba mbere bagize ayo mahirwe yo kuja mu ishuri ngaha mu gihugu c'u Burundi. Intambamyi twari dufise, leta ntiyumva uwo mugambi yuko abana bagendana ubumuga bwo kutabona boshobora kwiga. Vyakorwa n'ama centre y'abihebeye Imana, novuga ngo vyari nko ku kigongwe, kugira ngo bafashe abo bana bagendana ubumuga bwo kutabona, babafashirize mu bigo gusa. Mugabo ni ukuvuga leta ntiyari ibizi, naho barabigisha, mugabo ntibarenga mu mwaka wa gatandatu. Mu mwaka wa gatandatu urumva bariga, bageze mu mwaka wa gatandatu bagataha canke bakaguma mu bigo, baguma iyo nyene, ata urumva ntibari bafise aho babandaniriza. Daniel Ntiranyibagira avuga ko abanyeshuri batabona bashitse muri kaminuza bashika batanu, ngo ariko rero barafise ingorane z'ibikoresho. Abigisha bo muri kaminuza bariko baravyifatamo neza, mugabo haracari intambamyi y'uburyo bw'ibikoresho. Amanote murabona yuko yategeza kuyaronka muri braille, muga ntaca yaronka neza neza n'ingoga nk'uko bikwiye. Les 60 caractères braille se répartissent sur un tableau de cinq lignes de un caractère, comme dans le tableau suivant. Kandi si n'ivyo gusa vyari bikenewe. Uno munsi abagendana ubumuga bwo kutabona ntibakoresha inyandiko ya braille yonyene, turakoresha n'uburyo bwa informatique. Microsoft Word édition multiligne. Page 1 section 1 vide. Verrouillage majuscule activé. Nombre zandikwa gute? Kurya nyene gisanzwe cyumva. Verrouillage majuscule désactivé. Uburyo bwa informatique turabukoresha. Ni ukuvuga rero yuko abo bana bari bakwiye kuronka uburyo nyene, leta ikagerageza ikabaronsa uburyo bw'amamashini, hanyuma informatique bakayiga nk'uko abandi bayiga. Ivyo vyofasha rero kugira n'ubundi naho bazoheza amashure yabo bashobore gukora akazi nk'uko abandi bariko baragakora kw'isoko y'akazi. Hajya bagiye guhiganwa kugira baronke akazi, bashobore gupostira nk'abandi. Kandi hageze gukora bakore co kimwe n'abandi. Aho rero nibaza yuko braille ntibazoyikoresha gose mu biro. Ego, turifuza yuko yoshika igatera imbere, mugabo mw'ubu buhinga bwa none birakenewe yuko informatique boyimenya. Aha rero naho Daniel akaba ariko akoresha telefone yiwe ngendanwa kandi atabona. Responsable OPH 9. Statut. Responsable O. Daniel, aha muri telefone hariho umuntu yitwa Florida w'imakamba, sivyo? Turonderere Florida w'imakamba umutelefone. WhatsApp. Rechercher. À rechercher. Appel isanzwe canke kuri WhatsApp? Kuri WhatsApp. D. Floride Makamba. WhatsApp. Appel vidéo. Appel vocal. Mu telefone kuri video. Les messages et les. Floride Makamba. Vu aujourd'hui. Appel vidéo. Appel Floride. Irasona mugangira ntari yarinye. Ruben Karorero arongoye igisata gikurikirana indero idakumira mu bushikiranganji avuga ko iyo nteguro y'igitabo baronse ngo bazoca bayiha abayitosora imbere y'uko yemezwa. Ngerageje kuraba aho ibikorwa bigeze ku bijyanye no gushyira inyigisho ku rugero rumwe no kwandika igitabo kiri mu izo nyigisho, navuga ko ari intambwe ishimishije cyane, kuko twategerezwa kuboneka yuko dufise ikintu kigaragara cy'icyo gitabo cyo twita premier motif. Rero ico turaza kuba twakirose kuno munsi, ni ukuvuga yuko ihangiro twihaye no munsi twarishitseko. Hazokurikira umugwi ujejwe gusubira gusoma ivyo bintu tuzoba twateguye, icyo twita comité de relecture. Hanyuma bahejeje kureba comité de relecture, tuzoshiramwo ivyiyumviro tuzoba dutereye, mu nyuma ico tukijana baracemeza, ico twita validation. Tubibutse ko abariko bakurikirana urwo ruganda bari bagabuwe mu migwi itatu: umugwi witaho abana bagendana ubumuga bwo mu mutwe, witaho abana batabona, hamwe rero n'umugwi witaho abatumva ntibavuge. Twibutse ko mushobora gukurikirana amakuru y'urubuga rw'intara ya Gitega mu guca kuri page Facebook mu kwandika Province Gitega, site web www.provincegitega.gov.b, ku rubuga rwa Twitter @Gitega, eka ndetse no kuri chaîne YouTube GTG Web TV. Turashimiye ko mwadukurikiranye. Ntimwibagire gukunda iyi nkuru, kuyikundisha bagenzi banyu no kuyibasangiza. Murakoze.